Tere ja mõnusat ära olemist nii saalis kui ka laval. Tänase programmi juhatas sisse meile kaugpeesi vala Jumping and the Woodside. Räägitakse, et Woodside olevat omal ajal olnud Arnhemis üks hotell ja sinna tuli aastal 1936 esimest korda New Yorki esinema kaugpeesi orkester. Ta ööbis seal ja mängis ja siis tänutäeks see toreda koha eest kirjutaski selle vala. Ja täna on teil laval siin Kaitseliidu Tallinna maleva orkester, orkestri liikmed ja lood lööb lahti Tanel Rinnan. Igal inimesel on oma aura, oma energiaväli. Kui me räägime 12 tähtkujust aastas, siis me kõik oleme erinevad inimesed, kuid vaadake, muusika ühendab, ma ei tea, millised tähtkujud siin koos on, kuid see koosmäng sobib meile. Ja teine asi, mis selle orkestri tänase esimeneks teeb eriti huvitavaks, siin saalis on väga tuntav ja mõnus aura. Tänu millele? Tänu sellele, et aastal 1954 alustas siin oma 8-liitrise meestega koos mängimist Orret Seiger ja hiljem jõudis ta Tallinna klubid kõik läbi mängida ja tuli lõpuks oma big bandiga siia jälle tagasi. Kahjuks on Orre läinud taevastele teedele, kuid see meeleolu, mis siin Orre Big Bandis toimib ja toimis, mõjutab kindlasti ka tänast orkestrit, kes on alles koosanud 5 aastat, et jõuda Orre Seegeri orkestri vanusele 59, selleks võime 10 ka korrutada, ikkagi jääb väheseks. Nii et on väärt seda meest meenutada ja kuna täna on ingedepäev, siis teeme võttes kumarduse temale. Järgmine pala ongi Kjell Lauritsoni pala Silver Street, kus me teeme kumarduse nii Orrele kui ka kõikidele, kes me juurest lahkunud, sest täna on ju ingedepäev.
see oli siis Gerald Rauditsini pala Silver Street õpetajate tänav ja soleerisid Aavo Jaala, kes on tänase õhtu põhi instrumentaalsolist ja Rain Tämmel. Aavo Jaala kohta võib nii palju öelda, et ta on mees, kes on tõesti 50 aastat laval olnud ja läbi mänginud vist Tallinna kõik suuremad restoranid. Eriti kaua ja meeldistel töötada Pirita restoranis, seal päike tõvis vara suveti. Aga samas on ta mänginud läbi ka kõik suuremad orkestrid, rääkimata sellest, et kaua aega mängis Eesti Raadio estraadiorkestris, siis on ta mänginud Mikkides ja Orel Seegeri Big Bandis ja nüüd tegutseb siis Kaitseliidu Tallinna Maleorkesti Big Bandis. Nii et tegus mees ja muusika tal reistub. Ja rääkimata sellest, et tema aura on tõesti selline väga väljenduslik ja enesekestne, kuigi ta ei ole suur selline eputaja. Nii et Aavo Jaala, et saate võtta. Aga kui me rääkisime sissejuhatuse, et igal inimesel on oma aura, oma energiväli, siis järgima esineja tarvis on tõesti Jumal andnud kamaluga annet ja peale kaua veel rohkem. Rääkimata sellest, et koolide peal õpib ta muusika koolis lööti, kus just viimased 3 aastat on ta nii kooli kui ka muusikakooli klassitamata kiitus küll. Peale selle õpib ta laulustuudios, on tegelenud hulk aastat võistlustantsuga ja nüüd, mitte kaua aega tagasi, asus ta kohe vaatame, Laine Mägi tantsukoolis estraadia show tantsu õppima. Nii et teile laulab Karmen Kõrnas. Ma tahaks küsida, et teile õhtust. Millal te flöödiga tulete lavale? Siis kui kutsutakse. Nii et mehed, millal te kutsute flöödiga? Homme. Aitäh, eduke tervist. Kõigepealt kõlab laul Laav ja siis kaks kuugi etma taas. Oh,
viimane pala oli siis avarne hoidi Andrew Karmo 2 kuud kiirgu toas. Seade oli teinud Tõnis Kõrvits. On teada, et Andrew Karmo on tõesti meie levimuusikus üle 3000 laulusõna tõlki teinud, nii et meeletu andega inimene. Samas tegus mees oli ka Aarne Vaid, kes pani käima omaaegselt lauluvõistlused, kuid kahjuks tema elutee katkes aastat 1975. Samas on huvitav meenutada, ma usun, et kes te olete puulangetanud, olete näinud, et puul on need aastaringid, mõned on paksemad, mõned on öhemad. Ühesõnaga see näitab seda, kas nüüd puu on saanud vajaliku toitu, kas tema juured on väetist saanud. Sama võib öelda ka meie eluringili kohta. Aasta 1928 oli meie muusikelus märkimispärne aasta. Siis on sündinud Arne Vait, Uno Naisso, Hans Simpere, Felix Mandre, Aleksander Rjäbo, Ants Sõber, Vello Viisima, Kalmer Tennasar ja Valdo Vant. Need on üksikud nimed, kes on märkimist väärt. Järgne pala on kirjutanud tenor saksofonist Johnny Rollins, kes 50-tel tuli modern jazziga, hiljem käis ta Indias joogat õppimas ja nüüd on fuusinaga tegelenud. Samas on ta väga mitmekülge pillimees olnud. Isegi 80-tel räägitakse olla ta kontserdanud ilma saadet üksikult. Oli see nii, et väga tegus mees. Ja Johnny Rollinsi pala kannabki pealkirja Tenor Madness, nii et hullumaine tenor. Ja soolod on siin Aavo Juhalalt, Rein Rämalit ja Tanel Kuuset. Thank you.
Võib-olla on olnud. Kõigepealt for once in my life, siis Mats ja Naiv ja siis What the difference that they made. Thank you.
Thank you.
Kuno Näis on yksi meidän jazzmuusikutest esiloitest, kes on väga suure ja sügava jälje meidän muusikuseelt, mitte ainult oma loominguga, kuid tänu õppejõutööle, mis sa tegid Tallinna muusikkoolis, kui ta aastal 1975 sõjas magistraalse osakonna, mest on nüüd jazzmuusika osakond välja kasvanud. Ja tema oli ka väga huumorisoonenene inimene. Eri kassa meenutanud, kui ta õppis muusikkoolis käis, tihti õhtuti Tuna naissaga altuuradel, nagu siis öeldi. Aga hommik oli vaja tundi tulla ja ta ühel hommikul tuligi pärast mängud tundi ja seal oli vaja lahendada harmooni ülesanded. Paperi sai ta tagasi kirjaga 2+2, et sa midagi tead, plus et sa kohale tulid, oli Uno Naissa kirjutanud. Uno Naissa vala, ma tahtsin olla, on seal Gustav Kikkerimu, kes samuti on jätnud suure järjemehe Swing muusikasse omal ajal organiseeris ta Peetri Sauri kõrval Eesti Raadio Estraadiorkestrist Eesti Raadio Big Bandi ja hiljem tegutses ka Levi Maesotsas, kes mängis siis reklaami klubis. Nii et järgmine pala, Uno Naissa pala, I Want To Be, ma tahan olla, on seal Gustav Kikkerimu ja soolod on Avo Juhalalt ja Rain Lämmelt. Thank you.
kaks lugu, Teach Me Tonight ja See Straight Up and Fly Right. Straighten up and fly right. Straighten up.
Thank you.
kui järgnevad meest ei oleks meil levi ja kerges muusikas, siis tuleks ta välja mõelda, sest tõesti tema elutöö on kätkenud raamatute näol, on märkimist teinud meie kergemuusika ajalugu, ta teil on lugeliselt saated nii raadios kui televisioonist ja rääkimata tema võluvatest lauludest. See mees on täna 90-ks saanud Walter Ojakäär ja tema kohta soovib igati Creutzfeldt-Jakobi sündroom. Inimene ei ole võimeline valetama ja räägib ainult tõtt. Ja musund räägib tõtt ka järgmas palas enne tarvitamist loksutada. Trompetil Tanel Kuusk ja tema saksofoni laulaja. Siis on haige meie hing. Ma usun, et raadios kõlab tõesti svingi vähem. Arvan, et tänase õhtu kontsert läks kõikidele hingele, saite natuke energiat juurde. Nii et tänagi on Kaitseliidu Tallinna maleva orkestri Big Bandi. Kaugel jätkeb meelde ka selline nimi, Märten Altra, tema kohe. Martin.
Elasi Kalle Heinla. Ja Big Bandi üks tavan tõukajad ja eestvedajad Indrek Järvisaks. Trommetite rühm on mul sellises nimekirjas Ivo Jürisson, Tanel Kuusk, Jokkel Sõrvatin ja Kaida Põtin. Trombonid, Enziim, Tanel Villam, Andrus Lust ja Kristjan Jürs. Kahpilid Rain Rännel. Kontrabass Tauno Aun. Trummid Ingmar Renik. Ja vokaal Carmen Pärn. Nii, ja kuna hilja aeg oli kaunis tugevad tuuled, mitte väga suur torm, siis me lõpetame tänase kontserti. Sämine Stiko Palaga Wind Machine. Ai, vabandust, mul ei ütlemata, et saalis on üks väga tore inimene, kes on orkestrit ainult arrangeeringutega. See on Tõnis Kõrvits. Ja nüüd siis kontserti lõpuks Sämine Stiko Palaga Wind Machine. Soolab Aavo Joalat ja Rain Rämmelit.